Wolaytta Dichchaa toho kuwaasiyaa citay ha layttaa pirimeeligiyaa kaassan lo"o cachchaa xaafissana mala kaafananne kaallana giidosona. Citaa bollatettaa naagissiyanne Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Woldemaariyaama Phaxiroosi. Wolaytta Sooddo ambbaa kanttibaa Dokteriyaa Mogose Firee bantta baggaara kaassanchchati lo"o kandduwaa bessiyoogan zillaytti merettida balata giigissidi dere asay immido aawatettaa kiyana malakka akeekissidosona. Diredaawa ambban doomettiya Toophphiyaa pirimeeligiyaa annaaciyassi moysettida kaassanchchatinne citaa yarati kumetta giiguwaa oottidoogaa malaatidi lanccida kaafiyaageeta ufayssanaassi halchchidoogaakka qonccissidosona. Gujo birshshettawu Tafara Addisa. Balgguwa wodiyan Bodditte kaassaa dembban meeziya ispporttiya oottiiddi takkida Wolaytta Dichchaa toho kuwaasiya citaa. Gallassatuppe simmin Diredaawa ambban doomettiya 217 Toophphiya pirimeeligiya annaacettana mala moyssiyo shoray polettiis. Ha shoran beettida Wolaytta moottaa huuphe ayssiyanne Wolaytta Dichchaa ispporttiya citaa borddiya huuphe shiishshiya mantta Woldemaariyama Phexiroosi ha laytta pirimeeligiya annaaciyan citay lo ayfiya xaafissidi kuuyanaadan moottaa aysoy danddayido abbiyan ubban kaalliyonne kaafiyo oosuwa polees giidosona. Kaassan sintta xeera gidida kaassanchchata shammiyoogaara kawotettidaagan, issoy issuwaara hagan loohissiyo oosuwa oottiyoogaara kawotettidaagan dumma giigissuwaa hanno gakkanaashin hagaa kiremttiyan woykko iraa wodiyan woy ha saatiyan giigiiddi takkido hunetay de'ees. Yaaniyo gishshataassi eti ha'i hachchi eta nu moysseettees. Ha moyssin biida nu kaassanchchati anddenya issippetettay daana koshshees issoy issuwaara. Issoy odiyoogaa issoy siyana koshshees. Metoy diyaaba gidikko shiiqidi birshshana koshshees. Hegaara ohettaa nuukka wodiyaannebaara hunetaa ha'i diyaagaara ohettaa miishshaa pacatettay nuussi diyaaba gidikkokka nuussi hanettidaagaa keena nu kileebe guyye yeenna mala hanettidaagaa keena guyye attenna mala etassi gidiyaagaa keena kaafuwa kaafanaassi yaago etassi qaalaa gelida. Santtiyan gidinkka citay biidi eta kaafiyoogan gidinkka dumma dummabankka eta kaafanaassi etassikka qaalaa gelo maaran kaassay doomettidi wurana gakkanaashin kaafuwa eta guyyeppe nuuni duuxxokko giyoogaa qonccissanaassi koyees. Kaassanchchati dembban bessiyo kanddoy kaassaa eeshshawu koshshiyaba giida Wolaytta Sooddo ambbaa kanttiibaanne ispporttiya citaa borddiya sima shiishshiya Dokteriya Mogesa Firee bantta baggaara kanttida layttan be'ettida lefa miyyeta giigissidi lo ayfiya xaafissanawu kaassanchchatinne yarati dere asaappe imettida aawatettaa suure kiyana bessiyoogaa malaatidosona. ስፖርት ሜዳ ውስጥ ፍትሃዊ ያልሆነ ነገር ቢደረግ እንኳን የምናቀርብበት መንገድ ግን ፍትሃዊ ነው መሆን ያለበት። Kaassaa dembban suure gidennabi merettikkokka qonccissiyo ogee seeraa naagidaagaa gidana bessees. Wolaytta Dichchaa ispporttiya citay haggaara gayttidaagan lo"o eeshshan erettiyaagaa gidana koshshees. Hagan de'iya kaassanchchatinne kaafiya yarati dembban bessiyo kanddoy citay nashettanaadan bessiyo beeray keehin gita gidiyo gishshawu aawatettaa immanawu koyays. Wolaytta Dichchaa citay Wolaytta dere asaayyo coraba oonatettaa qonccissiyaagaa. Ubbakka issoti issoti bantta suuttaadan xeelloosona. Hegaa gishshawu imettida aawatettaa inttekka dogekketa. Gidoshin akeekissanawu koyays. በዚህ ደረጃ ትልቅ አደራ ተሰጥቷችሁ እየሄዳችሁ እንደሆነ አትዘነጉም። ግን ደግሞ ድጋሚ ለማጠናከር ፈልጌ ነው። Zillaytti halchchettida xekkan kuuyennaadan daro metoti gaaso gididosona giya kaassanchchatinne cita gadaawati ha layttan he metuwa pagalanawu ooratta kaassanchchata citawu ehiyoogaappe gujuwan hara koshshiyabata kunttanawu daro oosota polidoogaa qonccissidosona. አምና ያው ስኳዳችን ጠባብ ነበረ። Zillaytti kaassanchchatu paydoy guutta. Hegaanikka daroti dembban qohettidosona. Naa"antto yuushuwan lo"o ayfiya xaafissanawu metootida. Ha laytti ooratta kaassanchchata xoqqa liigiyappenne pirimeer liigiyappe paramissida. Hegeeta kaseegeetuura gattidi ha laytti lo"obaa oottettees gaada qoppays. እነዛን ልጆች ከነበሩን ልጆች ጋር በማዋሃድ ዘንድሮ ትንሽ ጠንከር ብለን ለመቅረብ ሞክረናል። Naati ooratta naatikka yiirosona. Hegeetikka naatikka hegan nu aattiro limimmidiya inttinan lo"o lo"obaa bessiiddi nuna yiirosona. Hegee giyoogee nunaarakka loyttidi erettidi doosona. Meedaa bollan diyaagaa meedaappe karen diyabaarakka nunaara loyttidi shiiqidi nunaara haasayiiddi oottiiddi gam"idosona. Ha"i qassi wudiddire diyosaa yaa yaa ha'i baanaaniitis yaa biidi qassi lo"obaa etaara oottidi lo"obaa hegaa wuxeetiya ekki yaana giidi qoppeettees. Lo"o naata shiishshiyoogee baayyo barkka waaga gidenna barkka. Lo"obaa kunttiyoogee naata tacaachiya aselxaanyiya dumma dumma kunttiyoogee barkka wuxeete ehana danddayenna. He tacaachiya lo"o hiixan zin"idi lo"o qumaa miidi lo"obaa oottidi. Ayyo qassi koshshiya damoozaa giziyan qanxxidi ayyo koshshiyabaa kunttidi appe wuxeetiya nanggiyoogee qassi bessiyo gishshaassi naata shiishshiyoogaa xalaala gidennan miishshaa shiishshiyo oosuwaakka oottidi deettees. Hagaayyo qassi hizbee እንግዲህ wuxeetee hizbiyaappekka nangettees, daggaafiyappekka nangettees, kawotettaappekka nangettees. 19 citati annaacettiyo 2017 Toophphiyaa Pirimeer Liige Gifaataa gina 10 Direedaawa kaassaa dembban doommiyaagaa gidishin 2 gallassatuppe simmin Xoona mattati Toophphiyaa Elektirikiyaara kaa'oosona. Kaalliya oduwaakko pinniyo wodiyan Wolaytta kochchaa laytta laamiyaa Gifaataa baalay gakkiyo wode maccaasay oottiyo oosuwaappe ayfettiyaagee oyssaa shufiyoogaa. Baalaa gaasoyiyoogan oottiyo ha wogay mayzza ogiyan maccaasaa issippetettaa minttiyoogaappe gujuwan minjjiyo meeziyaa dichchiyo woga gidiyoogeekka erettees. Ha allaalliya yuushuwan Gasubba ambbaa manddarada oduwaa giigissidaara nu ooso miiriyo Tasfaaye Firooto. Baaraa dentta kiite kiite ta shufuwaa baysi kiite sa'ay poo'is iita sa'ay poo'is hinddite hininkka maccaasiya iita yiillotada ubba hani inttena aybeeshsha xayssay gaara tawukka ixxin. Wolaytta kochchaassi laytta laamiyaa baalaa gidida Gifaatay gakkiyo wode kasetidi giigissiyo cora allaalleti de'oosona. Hageetuppe issoy aayoti issippe shiiqidi oyssaa shufoosona. Ha oyssaa shufanawu yiya aayoti heeran issi keettan shiiqidi bantta sooppe ekki yiido oyssaa issoy issuwaara kaa'iiddi miicciiddi siiquwaakka qonccissidi ha oyssaa shufuwaa wottoosona. Nuunikka Opallaana manchcha shuchchan beettidi hagaa xomoosida. Hagaa nuuni Gifaataa baalaassi issoy issuwaara shiiqidi issippe shiiqidi shufidi wottidoogaa Gifaataa baalaassi baaciraa katteettees, nu son sawuwaa caddeettees, nu son nu keettaawata oychchennan hagaadan Gifaataa baalay gakkiyode nu son ufayttidi nu naatuura meettees, uyeettees, qa nuuyyokka issippe diidi issippetettan siiquwaakka gujjeettees. Maccaasay nuuni aayeti aawatu kushiyaa xeellenaadan maaddees. Nu keettan maaxxiya miizzaappe saamintakka gido, 3 giyankka gido, away kiyode 3 giyakka pintteettees. Hinkoode maatay biittan diyode miizzay loyttidi maaxxiyo irxxa saatiyan agina saaminta wotteettees. Hagaa yaatiyoogee aybiyo maaddii giyaagee koyruwan aayeti issoy issuwaara issippetettaa ootteettees. Oso miizzay maaxenne gin ekeliyo maaxenattenne giikko ekeliyo ne maadda issiniyo ekeliyo ne maadda gin a oychchennan diishin isoo omarssi qachchi ekkidi efiidi immidi deettees. Hegaa oottiyo oosuwaa biittan de'iya siiquwaakka darssees. Qa issoy issuwawu baynnaagaakka shaakkidi miyoogaakka erissees. Issoy issuwaara qa aayeti issippe siiquwan de'ana mala keehi wolqqaama maaduwaa maaddees. Wolaytta kochchaa matan lo"o woga gidida oyssaa shufuwan shiishshidi Gifaataa baalaa bonchchanaassi kattiyo muchchuwaa, baaciraa, picaataanne hara wogaa qumata mal"ettidi kattanaassi go'iyoogaappe gujuwan palahidaagaa bayzzidi naatussi maayuwaa shammanawukka go'ettiyoogaadaana aayoti qonccissiyoogee. Hay hagee katta kanchchiyaasa gidenna. Aawatakka ashuwaa shukkanawu maaddiya aayeti de'oosona hagaa giddoppe. Aawatuyyokka hagaappe bayzzidi hagaa keenay son miyoogaa, hagaa keenay qa bayzziyoogaa giikko giyaa efiidi giyaayyokka qassi shufuwa oyssay hachchi saamintan gelennan aggenna geettes Gifaatay matiyode. Sinttaara yiya giyan giyoogaa. Gifaataa shufuway qeeray Gifaataa qeeray muchchuwaa kattiyo gallassaa shuha woggaa gallassi gakkanaashin guyyeera de'iya saynnooni hachchi shufuwa oyssaa asay kessiyo gallassa giidi miizzay maaxena asaykka giyaa gelees. Qa hagaappekka qachchidi nu ekkidoogaappekka immeettees giyoogaadan shukkanawu ixxin de'iyo attuma asay diikko miishshay xayido asay aybay diikko qassi ashuwakka shukkada hagaappe yaata yaagidi nuussi miyoogaa keenaa miyoogaadan wottidi qassi hankkuwaappe bayzzidi hagaappe aawawu yaata yaagidi aawaayyokka nuus de'iyaagaappe wotteete. Qassi hegaappekka qassi nuuyyo ya baggi ha baggi duuttishin attidaagee diikko nu naatuyyokka timirtte keettaayyo naatussi koshshikko dawutaraayyokka giidi bayzzidi dawutaraakka nu naata shammidi tamaarisseettees, biiriyaa shammidi tamaarisseettees. Ha Gifaataa baalay gakkiyo wode ooyettidaageeti sigettiyoogaara gayttidaagan aayoti oyssaa shufuwaa wottanawu yiyo wode ba keettaawaara ooyettida aayyiya de'ikko o sigettiyo allaalliyanikka tobboosona. Hiyyeesay de'ikko aayyiya woy aaway baynna naatikka de'ikko heeraani xeesi shiishshidi etassi sawuwaa caddanaassi etassi guuttaa duuttidi immidi koyruwan Xoossaappe anjjuwa ekkeettees. Naa"anttuwan issippetettaa nuugaakka nu siiqotettaa mintteettees. Hagee Gifaataa baalee gakkiyode dumma dumma keettaawaara ooyettada biida maccaasiya diikkokka Ba keettaa akkayyeyenna mala, i keettay azzanenna mala, hagaa shiiqidosan issoy issuwaara zorettidi a waana xayadeeshsho, waanin a xayadee giidi i metuwakka issoy issuwaara zorettidi shiishshidi gifaataa baaliyayyo shiishi oyssaa shubuwa wottanawu yiidosaani eta issippe shiishshidi sigetissiyoogaanne okka i keettaa oyttidi barbariya daaxxanaadan, unccaa uukkanaadan, itimaa koosanaadaanne dumma dummabaa amet baalaassi gifaataassi oottanaadan nuuni hagaa bootan haasayidi qachchiyo soho gides. Nuuyyo nu keettawu nu naatuskka xaqqamettiichchidi qassi hagaadan de'iya paccidaagee aybay de'ikko, maattay maaxxennaagee de'ikko ayyookka qassi shaakkidi immidi yaatidi hegaadan oottidi gifaataa baalee gakkiyode hagaa issippetettan shiiqidi nu oottidoogaappe nu naata mayzzeettees, nu keettan koshshiya iqaa giigisseettees, qassi gifaatay gakkiyode lo"o tukkiya essidi lo"o unccaa kattidi itimaa kattidi heeraara shiiqidi nu son ufayttiidde heeraara ufayttiidde meettees. Macca asaa issippetettaa minttiyoogaani eta aquwaa dichchanaassikka oyssaa shufoy maaddiyo gishshawu ha wogay aakkananne yeletaappe yeletawukka aadhdhana bessees. Kawotettaa dichchaa piroojekteta boolumaaranne halchchettido wodiyan kuuyiyoogan erettiya Wolaytta haattaa oosotu konistrakshine hara eqotata kessanawu koshshiya kaafiya oottana giidosona. Wolaytta Sooddo ambbaa kanttibaa Dokteriya Mogose Firee eqotay ootti kuuyidi sheedhdhido piroojekttetuuni hegaadankka buzo ooso macaratuunikka keehippe dosettiiddi yiis yaagidaageeti qassi Wolaytta moottaa haattaa ucciyobatuunne enerjiyaa kaaleta gadaawaa Dokteriya Baqqala Mesereta. Wolaytta Sooddo ambbaa haattaanne gukkiyabatu eqotay Santem geetettiya kumetta biizinesiya amuwaara waaruwa oosuwa konttiraatiya maachchaa faramettidosona. Gujo birshshettawu Kifile Tigisto. Santem kumetta biizinesiyan aawatettay imettido buzo eqotay Wolaytta Sooddon haattaanne gukkiyabatu korporeeshiniya garssan de'iya Wolaytta haattaa oosotu korporeeshiniya interpirayziyan oottiya Beenibaas geetettiya investimenttiya goshshaa macaray konttiraatiya maachchaa poliis. Ha piroojektee ellellidinne booliman gelido maachchaa maaran suure giido wodiyan gattiyogan erettiya eqota gidishin kaalliya wodiyanikka kawo eqota xalaala gidennan buzo eqotatu oosuwa wodiyaara kuuyidi aadhdhida wodetun immidoogee leemisodan denddiyagaa gidishin hara eqotatikka yaanaadan oottanawu kaafiya immiyogaa Wolaytta Sooddo ambbaa kanttibaa Dokteriya Mogosa Firee erissidosona. በሚገባው ፍጥነትና በተገባው ውል መሰረት ፕሮጀክቱ በሚያዘውና በሚፈቅደው በተዋዋሉት መሰረት በአግባቡ ከማድረስ አንጻር ትልቅ አፈጻጸም ያለው በዚህም የሚታወቅ ተቋም ነው። ይህ ተቋም የተለያዩ ማርኬቶችን አግኝቶ በሀገር Gidiyaagaa keenaa ellellidinne booluman oottidi gelido qaalaa maaran pirojektiya kiittiyoogan suure gattiyoogaa baggaara gita poluwan erettiya eqota. Dumma dumma marketingetuura oottiyoogan lo"o sunttay de'iyo eqota. Kawotettaa oosuwaa oottiyoogaappe miyyaara buzo eqotatu pirojektiyakka oottiiddi de'ees. Eqotay baappe naagettiya aawatettaa polidi lo"o poluwaa xaafissanaadaaninne haraatikka yaanaadan ambbaa aysuwaadan kaafiya immanawu gepaa gelays. ያለው ስለሆነ በቂ ድጋፎችን እያደረግን ከኢንተርፕራይዙ ወይም ደግሞ ከሴክተሩ ጎን ሆነን የተገቡ ውሎች በአግባቡ እንዲፈጸሙ የበኩላችንን አስተዋጽኦ የምናደርግ መሆኑን በዚህ አጋጣሚ ለመግለጽ እወዳለሁ። Wolaytta haattaanne gukkiyabatu korporeeshinee hagaappe kase oottiiddi de'iyoy kawotettaa pirojekte xalaala gidishin ha"i qassi buzo eqotatuurakka oottiiddi de'iyoogaa qonccissiyoogan minnidi sinttawu baanaadan oottees yaagiday qassi Wolaytta moottaa haattaanne ucciyobatu kaaletaa gadaawaa Dokteriya Baqqala Mesereta. ወላይታ ውሃ ስራዎች መንግስት ልማት ድርጅት ኢንተርፕራይዝ ሴክተር ነው። Wolaytta haattaa eqotay biittee xekkan cora oosota oottiiddi de'iya gita eqota. Hagaappe kase kawotettaagaa xallaa oottiiddi gam"iis. Ha'i qassi oosuwa poluwaa lo"o oottidoogan buzo eqotatuurakka oottiiddi yiida eqota gidiis. Ha eqotaara qassi oottanawu yiidi maachchaa polidosona. Kaalliya wodiyanikka hagee sinttawu minttidi efiyoogaa gidees. በቀጣይም ይሄን የምናስቀጥል ነው የሚሆነው። Wolaytta Sooddo haattaanne gukkiyabatu eqotay ba garssan cora oosota oottiiddi de'ees. Ha pirojektee oosuwa doommidoosappe amarida wode gidikkonne Toophphiyan de'iya dumma dumma heeratun haattaanne ucciyobatu eqotata allaalle xeelliyo gishshaabatuura maachchaa polidi oottiiddi de'ees. ድርጅቴ eqota eqqoosappe mexi 3 laytta 3 layttatu giddon ፕሮጀክተታ oottanawu ማዕከላዊ ኢትዮጵያppe ፌደራል ግብርና ስራዎች ኮርፖሬሽንያppe ውሃ ሀብት ሚኒስቴርያppe ደቡብ ኢትዮጵያppe ekkido oosotati qoodiyoode wode 20 gakkoosona. He 20tuppe 16 oykettida wodiyan polidi etassi asrakkabiis. Ha attiya 4 giyoogeeti ha'i mata wodiyan ekkido projekteta he qa oykettido gizetu giddon axanaaqanawu dees. Hegeeta giziya naagidi oottiyoogan daro tirfaamma oosuwa oottidi ha nu be'iyo hintsaa qommo keexxiiddi diyo keettaa hintsaa xaaxi waaxi 200 miiloone gakkana danddayiya maashiniyanne makiinaa shammoogaa sinttanawu wogga boolumay diyo oosuwa okkidi oottana danddayiyo wolqqaa ተቋም gattiis. አካባቢያችን ላይ ላሉ ኮሚኒቲዎች ከዚህ በፊት Heeran de'iya oosoy baynna 800 biittaawatussi loohissuwa immiyogan oottida. Hegeetuppe qassi 200 gidiyageetussi kuttuwa haaridi diccanaadan oottida. Haratakka tamaarissiiddi de'eettees. ተናቸዋል። እነሱም ኦልሬዲ ውጤታማ ሆነዋል። ስራ ላይ ገብተዋል። ደስተኞች ናቸው። Ha maachchaayo huuphe halchchoy santem kumetta biizineesiyan aawatettay imettido buzo amoynne Wolaytta haattaanne gukkiyabatu eqotaara haattaa dichchaa oosuwa giido wodiyan kuuyanaassi maaddiya maachchaa giidosona. Xaaxi ha katama giddon ha'i layttaappe layttan oosettiiddi diya haattaa pulttotanne ciimma ollatanne ano bombbatanne maaxxaraaqimeta oottiyo wolqqaa ubbaa ha kareppe biidi interpirayziyan oottidi ehiido miishshan he demmido tirfiyan oottidi diyo gishshawu keehippe tirfaammanne tirfaamma gaana danddayettees. እየሰራን ያለ ነው። በዝናብ ዲፔንድ ሆነን ነበር የምንሰራው። Hachchi gakkanaashin iraa haattaa go'ettidi oottiiddi de'eettees. Hegee nuna murutanchcha oottibeenna. Yaatiyo gishshawu gita haattaa zeeruwa zaaridi shooqaakko gelissiyogan murutanchcha gidanawu hachchi Wolaytta haattaanne gussiyobatu eqotaara maacida. ከወላይታ ውሃ ፍሳሽ ድርጅት ጋር የተፈራረሙ Appe gujuwanikka Wolaytta Sooddon de'iya haattaa gakettaa metuwa pagalanawu oosettiiddi de'iyagaa gidishin hara investimenttetikka bantta oosuwan murutanchcha gidana koyyiyaba gidikko hara heeratuppe go'ettidi oottana bessees geetettiis. Balggo aginatun bukkida wolqqaama iraa gaasuwan merettida biittaa woddan bantta de'iyo keettaappe laalettidoogan heeraa deretettaara de'iya gaytotettaa duuxxidoogan metootida yaagidosona. Wolaytta Sooddo ambban Woyraa geetettiya heeraaninne Oofa seere shuchchan de'iyageeti. Ambban Faanaa Wombbaa giigisso keettay ba baggaara ha metuwa muleera pagalanawu allaallee xeelliyogeetuura issippe oottiiddi de'iyogaa qonccissiis. Tasfaye Firootissi gujoy de'ees. Wolaytta Sooddo ambbaa aysuwan Paanaa Wombbaa shuchchan, Meeziyan, Woyraa manddaraaninne Oofa seere shuchchan de'iyageeti hagaappe kase heeray duussaassi injje gidiyogaa yootidi ha"i biittaa woddaa gaasuwan bantta sooppe kiyidaageeti de'iyogaanne heeraa issippetettaanikka issoy issuwara gayttiyo ogee xayidoogan duussay hirggissiyogaa heeran de'iyageeti qonccissidosona. Naati hagara qeeri naati wodhdhi haattaa duuqqiyoosaa miizzaykka goli uyiyoogaashin hagee halaytti dummatiis nuuyyo. Nuna dummatidi nuna ha'i duussawukka keehi yashshi oottiis. Meheekka hagara kunddidi tawukka mehee hagara kunddidi hayqqiis. Ha giddon mata wodiyan hagaa kunddidi hayqqiis. Yaatiyo nu naatikka kiyidi biyoos ba nuukka kiyoos ba በጣም nuuyyo de'uwaayyo ha'i keehi nuna un"etti wottiis. Qamman qamman meqqees, qamman wodday wodhdhiyo wode zin"osan alggay qaaxxees. Daro asawu atakilttiya boynaa malatiyagaa kiyissiis, akwaaddoosiya malatiyagaa kunddissiichchiis, uuttaa gaden haashi wottoogaa unccaa efiichchiis, een dammo qassi sheeshsha keettaa malatiyagee hagaa ubbasan diyasan wooddidinne duge wodhdhiichchiis. Yoone issi keettaakka diyagaa indaalle hagan ciimman gelissi xayssi aggiis. Hegee gallassa gididoogan mehee naati Xoossi maaddin goddayettenna attiis. Hegaa mala gudaatiyan de'oosa. Yaa biyoosi baa, haa yiyoosi baa, guutta naata tamaareso moyssiyo ogee baa. Hagee wodday kase hagee biittay xoqqan asay ubba xaalidi guppi pinniyoosa. Ha'i mata giziyappe issi 2-3 layttappe doommidi wodday hagee hagaa hanibees. He pintta asay ha pintta asaara gayttenna. Maabare duussawu asay asaara gayttiyo sohoy baa. Waassin alliyoosay baa. He pinttan waassiyo giikko hagee ha bagga eqqi xeelliyoorippe attin biidi gakkidi allana danddayenna. Hegaa hini baggaara ogiyaa kessees giidi ogiyaa kessiiddi ehiidi ogiyan aggiigidosona. Ogiyan aggiigidoogee ha haattay dugekka beenna, haattay awaara goggidi haa yiyaakko yiidi nuna hagan uttidaagee haattay gorffee indaalle muleera soo gelidi sooppekka nuna gooddidi kessi nuuni karen harasan guuttaa melanaashin giyoogan de'iiddi de'eettees. Qa melanaashin diyaabay gidikkonne guutta wodiya melikko sinttappe qassi nuuyyokka taspi baawa. Nuuni nuna wottanawu danddayibeenna haattay hagaadan hagaadan pulttikko. Qa hagee haattay guuttaa xi'is. Hagaappe guutta away iray bukkiyo saatiyan indaalle hagaa darajaa kumidi soo gelees. Ambban de'iyaageeti gujjidikka dumma dumma wodiyan mitta zarphphiya yeggidoogaa, iraa yesoy wolqqaama gididoogan merettida di'oynne wodday mentterettidoogaa malaatidi kawotettay ha metuwaa pagalana mala oychchidosona. Hagan wogga zaafiya beettiyaagaa nu gadeppe qanxxidi goochchidi deree denddidi naa"u heezzu zuuriya yeggin ha'i qassi hanni naa"u aginaa giddon hagee wodday menttidi biidi atakilttiya gakkanaw asawu xayssiis. Ha'i nuuyyo kawuwaa waassidi koyro menttuwan koyro asawu keettaa xayssiyoogan bi odin mazagajjaappe yiidosona. Yiidi be'idi ane hagaayyo inttiyo nuuni malaa medhdhana gin ha'ikka woossidi de nuuyyo awaarakka gidikko Xoossaa sunttan nuuyyo oge immi. Kiyees baa qommoora duufo hagee aafo hegaara haattay bees hini baggaara hagee hegaa ya baggaara haattay bees ay Taamiraatappe Eren baggaara haattay duge bees. Naa"u haattaappe giddon kaabbeti garssaa yaannaakko nu erokko Xoossaa milata gidiyo gishshas nu coo deettees. Hagaayo nu issi ammanaace kawoy ba baggaara kawo gidenne Xoossaa garssa baggaara nu ammanettiyo kawo gidenne nu issi ammanaace kawoykka nuna maaddidaagaa oottenne yeegiyoogaa qofaara deettees. Nu aaye keettaa hagan keexxidi issippe de'ishin haattay diggido gaasuwan hegeekka kase gidenna ha laytti hanidaba hagaa keena haattay nuna daridoogee. Yaanin keraa qanxxidi karen issippe aayeerakka aawaarakka gidin karen deettees. Keraa qanxxidi deettees. Ha'i gidiyaabay dikkonne sinttanawukka daanaayyo nuuyyo asttamaamanye gidibeenna bootay. Dere asaa maganay gamma nuunikka yuuyidi be'ida yaagiya Faanaa Wombbaa shuchchaa giigisso keettaa gadaawaa mantta Naasira Nawaazi ha heeran de'iya asay naagettana koshshiyoogaa qofissidi kawotettaykka qassi ha metuwaa pagalanaw pilggettaa oottidi de'ees giidosona. Loytti yuuyi xeellida heeran diyaabaa xeellida heeran yaw asassi simmi wayssiyaabay darobay dees. Ogiyaarakka gayettidi haray qassi dammo haattaara gayettidi haattay oge nangi yeennaagee asaa bolla qoho gattii dees. Hagaa asaa bolla qoho gattiyaagaa waati teqqanee asaa qohennaadan waati oottanee giyaagaa simi kanttibay nu kanttibay wottiyo aqxaaccan tiimiyaa giigidi xinaatiyaa oottidi deettees. Waati polanee waati giigissanee giyaagaa nunkka nu kawo haa ekkidi nunkka yaw nuyyoo asaa metoy giyoogee nu metokka nu meto gidiyo gishshawu nunkka yuuyi xeellidi waati polanee haattaa waati teqqanee ogee baa waati polanee giyaagaa nunkka biiro giddon zoretan deettees. Yiidikka xeellida baalamoyaawukka kiitaa immidi baalamoyaakka oottidi dees nunkka kaallidi deettees. Biittaa wodday darota woriis hegaadanikka qohuwaa gattiis yaatiyo gishshawu ha heeran de'iya asaa bollan ayba qohoykka gakkichchennan ha allaallee xeelliyoogeeti kehiyaabaa oottiyoogan bantta aawatettaa kiyana bessees. Gita abbaa zeeruwaa lagge go'ettiyoogan Afrikaan hiyyeesatettaa haydaa laammanaassi wolqqaama maadoy de'iyoogaa haydaabaa pilggiya eranchchaa Piroofeeseriyaa Zakara Ahmedi haasayidosona. Toophphiyaa biittiya gita abbaa zeeruwaappe miyyiyaara maata mera ashuuraa oosuwan abbaa heeran de'iya biittata go'iya heeraa naaguwaa oosuwaa oottaydda de'iyoogaakka malaatidosona. Toophphiyaa oduwaa haggaazay naqaashiis kifile tigistaa kaalliyaagan shiishshawus. Haydaa pilgganchchaa Piroofeeseriyaa Zakare Ahmedi gita Toophphiyaa abbaa zeeroy Afrikaan dola mereta aqotaa ba abbiyan kunttanawu danddayiyoogee leemisodan denttiyo pirojekte gidiyoogaa Toophphiyaa odo haggaazaassi yootidosona. Zeeroy Toophphiyaappe aaruwan shoorotiya hara Afrikaa biittatussi xomppiya wolqqaa gattiyoogan go'iyaagaa gidiyoogaa denttidosona. Toophphiyaa cora layttatussi haydaa garssan tumatettan go'ettiya mino abbee de'iyaaro gidiyoogaa denttidi gita Toophphiyaa abbaa zeeroykka hegeetu giddoppe leemisodan denddiyaagaa giidosona. Toophphiyaa hara biittatu go'aa sugenna ogiyan zeeruwaa kuuyanawu oottayda de'iyoogaa denttidi ha hanotan ay biittatuunikka qohuwaa gattennaagaa oosuwan bessaasu giidosona. Afrikaa ano biittee hiyyeesatettaa haydaa laamiya issoy hara go'aa sugenna ogiyan dichchaa pirojektiya polana bessiyoogaa Piroofeeseriyaa Ahmedi yootidosona. Hagaara gayttidaagan Toophphiyaa Afrikaa ano biitten baaso dichchaa oosota oottiyoogan issuwaa issuwaara gattiyoogaa baggaara leemiso gidiya oosota polaydda de'iyoogaa qofissidosona. እኛ ማንንም ለመጉዳት አይደለም ችግራችንን Nuuni oonakka qohanaassa gidenna metota pagalanaassa oottiyoy tuma gidida ogiyan ubbaa gakkanaadan oottiiddi de'eettees. Toophphiyan leemiso gidida cora metota pagalana danddayoos. Gidoshin barkka diccana bessukku haratussi maaddiya oosuwaa oottaydda de'oos. Hagee nuuni laamettanaadan gita go'aa immees. መለወጥ አለባትና ህዳሴው ትልቅ ትምህርት ሰጥቶናል። Toophiyaa abbaa zeeruwaappe hara baggaara maata mera ashuuran haattaanne biittaa oosuwan biittata go'iya heeraa naaguwa oosuwan polaydda de'iyoogaa qofissidosona. Puuteta shoorotiya biittata yeddiyoogaa gujjin shoorotiya biittatun baaso dichchaa oosuwaappe hara baggaara heeraa naaguwa oosuwan gaytotettay minnanaadan baappe naagettiya aawatettaa kiyaydda diyoogaa tillissidosona. Hagaara gayttidaagan gita abbaa zeeruwan worddo naqaashaa gattiya biittati ubbaa go'ettanaadan oottiya Toophiyan maata mera ashuuraa maaraa mankkaa issippe oottana bessiyoogaa yootidosona. ያፈላነውን ችግኝ በየቦታው ወስደናል። ነገም ተነገ ወዲያም እንወስዳለን። ምክንያቱም እኛ ብቻችንን አይላንድ ሆነን Tokkido puuteti oyqqidosona. Gaasoykka issippe oottiyaba gidikko laamettana danddayeettees. Yaatiyo gishshawu Toophiyaa doommido gita maata mera ashuuraa oosoy hidootaa immiyoogaa ayfiyanikka be'iiddi de'ettees. ፍሬውን እያየነው ነው። Naqaashiday Toophiyaa oduwa haggaazaa.